Eh, ayo empuk gue. Bodoh, nah, ini titipan nih. Nah, anaké meli nih cicing. Buka ya. Wah, nah, ini Januari awaké masih meli, nah, ini nanti ya ini. Di tengah malemé beli magending. Tembang-tembang rindu kén adi, mara beli tulis. Kudang traffic light suba kadén, beli entasin. Lebih kén 100 patung-patung jalanan lewatin beli. Nanging ento tusing dadi masalah. Antos saja adi, beli nu di jalan ke umah adi. Mélo uling dini, kadi rasa awai, beli negak dini, suba sing tahan ke umah adi, matemu rasa, numpahang rindu, jalané ejoh, tusing karasa apa-apa. Om, om, nah ada sulap nih. Apa nih? Sulap apa deh? Ini kan pes lah. Cang di dini. Petén botolé. Oh, terus? Nyén nyidang nyemak pes éné, kepang 5.000, tapi sing ada ngantong botol éné. Iya kan? Jemak, jemak. Jemak, jemak pipis éné, tapi sing ada ngantong botol éné, kepang pes 5.000. Eh, aki, aki, meli 5.000 nih. Nih. Aduh. Bes, sing ada ulung, kan? Mana aku sing nyemak? Sing ada ulung ngantong masih. Ini anggon, kan sing ngantuk ya. Sing kan ulung, Om. Sing ada. Ini, ini, ini. Baik, dah. Mesti galar nih. Sing dah. Nah, sing, dia 5.000, cicing, dia 5.000. Nah, awaké ngemang. Né, ani né. Oh. Cing udah nyemak 100-an ini. Oh. Nanti pecahin juang benih. Yang udah sing nyemak nih, juang betul, tapi pasti mesti ngantung nih. Sekan. Sajan. Nah, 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 nah. Coba dah kita. Nah. Nah, bah, juang, juang, cicing juang. Eh, semua marah. Bah. Nah, coba buka. Jen. Oh, cicing. Terus awaké. Hei. Cicing asal. Sama satu-satu trik-trikannya lah nih. Eh. Tapi aki idang lebang pis setengah botol ini. Ada. Oh, coba ya. Maksudnya lebang kayak lebang pipis ini, pang di tengah botol ini. Oh. Oh. Pang tengah, ya. Oh, pang tengah, ya. Si olah-olah ini patuh ya, angga sih. Si, coba nah, coba nah, coba nah. Konsentrasi nah. Konsentrasi nah. Cén, ani sing misi. Be. Cén. Tengah, tengah. Cén. Empuk gelu ya mari dah. Wah. Ani, aman minum ani. Dah, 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 di depan nih. Di depan ilahi tuh ani. Cicil langsung bungkus. Oh, naleng. Eh, nanya anaknya langsung luar, ani pada sawaké lah kamu minum. Kalau ke sawaké 100 cicing itu. Wah.